Ваҡыт юҡ. Әсәй ҡулын һала иңбашыма. Ултыр әле, улым. Әйтер һүҙем бар. Ә мин ипләп кенә кире ҡағам. Ярай, әсәй, ярай, һуңынан. Ултырырға һис тә ваҡыт юҡ. Күрәһең бит, эш көтә. Яҙҙар етә, беҙҙе эш көтә. Йәйҙәр етә, беҙҙе эш көтә. Көҙҙәр етә, беҙҙе эш көтә. Иҫкеләрен емерергә кәрәк, төҙөргә кәрәк, төҙәтергә. Сәғәттәрҙең минутына тиклем иҫәпләнеп эштәр теҙелгән. Йыл буйына тап ҡуласа кеүек. Тәгәрәйбеҙ, донъя ҡыуабыҙ. Береһен сәсәбеҙ ҙә урабыҙ, береһен урабыҙ ҙа сәсәбеҙ. Көнө-төнө донъя ҡыуабыҙ. Кәрәк икән, тау-таштарҙы ярып, утта янып, һыуҙа батабыҙ. Ҡарлыҡҡансы речь толкать итеп, йыйылыштан төндә ҡайтабыҙ. Ҡаршы ала үпкәләүле ҡараш. Уттар һүнгән, аштар һыуынған. Иртән иртүк торор кәрәк, ярай, әсәй, ярай, һуңынан. Бала саҡта баш осома ҡунып, бишек йырҙарын йырлай инең. Эшһөйәр, батыр егет бул тип, әкиәттәр миңә һөйләй инең. Теләктәрең ҡабул булды, әкиәттәр хәҙер беҙгә ят инде. Тамағың туҡ, өҫтөң башың бөтөн, тауыш тынһыҙ ғына ят инде. Ә беҙ, әсәй, ифрат ашығабыҙ. Мәңге бөтмәҫ эшкә тарыҡтыҡ. Һеҙҙең беҙгә әйтер һүҙегеҙ бар. Ә тыңларға беҙҙең ваҡыт юҡ, ваҡыт юҡ.